Ya kalah. Nah, ringkas ucapan Nabi tapi penuh dengan makna dan arti. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan doa Allahumma inni a'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa 'ilmin la tadma' wa nafsin la yusba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Artinya, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada ilmu yang tidak berguna. Jangan asik hati ini belajar nang kada ada manfaatnya, jangan. Ada ini sibuk belajar nang kada manfaatnya. Nang kada bermanfaat di akhirat kerajinan belajar. Nang bermanfaat di akhirat kada rajin, kada mau. Banyak nang kayak gitu nang apa tong artinya nang tadir kayak hati. Sibuk dengan ilmu-ilmu nang kada manfaat akhirat, nang kada menguntungkan ke akhirat. Salah juga. Jadi berlindung, kita disuruh berlindung, artinya minta jauhkan daripada ketujuh hati dengan ilmu nang kada bermanfaat. Soalnya tertipu lah. Wa qalbin la yakhsha, dan hati yang tidak tunduk, yang tidak khusyuk dan tidak ingat kepada Allah. Jangan sampai hati kita ini lalai kepada Allah semestinya tak. Ini apabila orang telah hatinya tak selalu khusyuk, selalu terarah kepada Allah, maka ibadatnya berpahala, ikhlas, doanya mustajab karena pas bang. Ucapannya minta kepada Allah, hatinya memang berhadap lawan Allah. Apa? Sebab apa? Sebab khusyuknya tadi. Dan mata yang tidak menangis, wa ainin la tadma', dan mata yang tidak menangis, yang tidak menangis. Jadi orang yang kada pernah menangis, tangisan yang menyebab ke apa? Orang yang kada pernah menangis kekhawatiran atau ketakutan kalau disiksa Allah, orang yang kada menangis. Kalau orang yang kada pernah menangis karena merasakan kerinduan kepada Allah, maka itu orang yang termasuk mempunyai mata yang kurang baik. Jadi yang bagus tuh mata yang ketujuh menangis, mata yang sering menangis di dalam merasapi kejahatan-kejahatan yang sudah digawi dan kesalahan-kesalahan yang sudah terjadi, sambil minta ampun dan minta maaf dan bertaubat kepada Allah karena takut kalau diadab dan disiksa Allah. Lalu menangis, maka tangisan orang yang takut kepada Allah, tangisan yang rindu hati kepada Allah, itu menyebabkan hatinya itu lemah kada karas. Bila hati orang itu lemah kada karas, maka hati orang itu akan masuk kebaikan, akan masuk petunjuk. Apabila masuk hati itu petunjuk, apabila masuk ke dalam hati itu kebaikan, maka orang itu akan menjadi orang yang baik. Jadi caranya tadi hendak menangisnya kita bayangkan dong nang sadih-sadih nang lain. Pun kita nih kada kawal langsung, kita nih kada terbiasa bang, kagak nanganai dosa cuma kada tangis. Keingatan lawan Allah cuma kada menangis kerinduannya tak. Nah jadi bayangkan dahulu nang lain sudah parah benar lawan menangis, sudah dekat benar lawan banyu mata, air mata ini keluar. Nah di situ langsung balik hati kita, takut dengan siksa Allah, takut dengan adab Allah, takut dengan ancaman-ancaman Allah karena merasa kita banyak dosa dan kesalahan. Apa hikmahnya? Itu tadi supaya hati kita bagus. Wa nafsin la tashba'u, nafsu yang tidak pernah puas. Nah jangan jua aja kita hati kada pernah puas, nafsu kada pernah puas. Sudah banyak pulihan rezeki, sudah banyak diberi Allah rezeki, asal kada cukup terus. Padahal lengkap sudah diberi Allah Ta'ala. Rumah ada, bini ada, anak ada, kendaraan ada, penghasilan setiap hari ada, tapi rasa gelisah aja lagi hati. Wah ini kada bagus, kada nikmat hidup. Maka disuruh juga berlindung daripada itu. Wa amalin la yurfa, dan amal yang tidak diangkat maksudnya tidak diterima.
Berlindung juga, minta juga lawan Allah supaya jangan sampai terjadi amal itu kada diterima. Wa du'ain la yusma, dan doa yang tidak dikabulkan. Doanya nih handap tapi lengkap lah. Allahumma inni a'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Doa supaya jangan sampai dijadikan Allah Ta'ala hati itu senang dengan ilmu, nang kada mendorong kepada cinta dan takutnya kepada akhirat. Dan jangan sampai hati itu kada khusyuk kepada Allah. Dan jangan sampai mata itu kada mau menangis karena takut kepada Allah dan rindu kepada Allah. Dan jangan sampai perasaan itu kada merasa puasnya dengan apa yang sudah diberikan Allah nikmat. Dan jangan sampai amal ibadat kada diterima Allah, dan jangan sampai doa kada diterima oleh Allah. Ini doa luar biasa. Nah, kita disuruh untuk berdoa, semestinya doa nang semacam itu. Perbanyaklah berdoa waktu matahari naik, pasrahatan hendak cecagatannya tah, pas hendak mendekati waktu duhurnya tah, itu termasuk waktu nang mustajab di hari Jumat khususnya. Matahari tergelincir pula. Apabila neta imbas sudahnya kelak. Nah, imbas sudah apa? Imbas sudah duhurnya tergelincir kalau sudah. Asalnya cagat, nah turun pula tergelincir katanya. Dan matahari terbenam, apa ya? Imbah asar. Parak maghrib tah. Di waktu mendengar iqamah, sewaktu kita mendengar tukang adzan qamat, di waktu hendak sembahyang Jumat, berdoa juga itu termasuk doa nang mustajab juga waktu itu. Dan di waktu khatib menaiki mimbar, berdoa juga. Bila naik khatib naik ke atas mimbar, berdoa kita waktu itu. Padahal waktunya sedikit-sedikit nih. Dan di waktu manusia berdiri untuk mengerjakan sholat, untuk sholat Jumat, ini ada 3 cara. Ada yang mengatakan kita sunat sunat berdiri hendak sembahyang itu sebelum muadzin, sebelum tukang adzan qamat, berdiri dulu seorang. Jadi nang ujar siapa ngarannya khatib tah. Khatib sudah mulai turun di mimbar tah. Wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Jaraklah. Baik berdiri ya. Belum tuh Mbak udah itu turun kalau tuh khatib tah. Seorang berdiri tah. Khatib napa? Turun ke mimbar tah. Dari mimbar seorang berdiri tah. Nah, ada juga mendakan waktu itu nang sunat. Nah, ada yang mengatakan sunatnya orang nak hendak sembahyang itu berdiri di waktu tukang adzan qamat dengan ucapan hayya 'alas sholati hayya 'alal falah. Ada. Jadi ambil kalimatnya hayya 'alas shalah, ya. Hayya 'alal falah, langsung ucap seorang berdiri. Nah, itu waktu sunnahnya kita berdiri. Ada yang mengatakan selesaikan qamat hanya berdiri. Ada juga sarah aja tah. Lain pada itu bang ya, itu aja nang tahu dulu. Jangan mencari nang lain lagi. Itu kan. Itu caranya lah kalau kita berdiri hendak sembahyang tah. Kan jadi banyak doa waktu-waktu nang mustajab di hari Jumat itu. Perbanyaklah berdoa waktu pas hendak duhurnya, pas hendak sampai waktu duhurnya, atau sesudah gelincirnya, sudah mulai turunnya, atau sudah atau pas serahatan khatib naik ke atas mimbar, atau sewaktu qamat si muadzin itu daripada qamatnya, berdoa kita di situ. Doanya yang bagus tadi namanya
nang kaya di nabi ni na. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbi la yakhsha wa 'ainin la tadma' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Ada hafal juga itu apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada hafal juga itu apa? Mati sehidup lah. Ada hafalan yang baik-baik, ada hafal. Mati ya dah. Nyamun kada rajinan hafal ada hafal ya. Coba digamati insyaallah bisa. Ada rajinan. Kekanakan rasanya kada hafal aja Allah. Tapi mun disuruh kita harus sayanya apa? Nah, jadi ini waktu-waktu na mustajab. Maka tidaklah patut engkau dalam keadaan kosong daripada berbagai kebaikan. Sayang waktu nang sangat berharga tuh dikosongi, sayang. Semestinya waktu nang sangat berharga gunakan supaya nilai hidup kita berharga juga di sisi Allah. Kalau hidup kita nih dihargai oleh Allah, dicintai oleh Allah, diangkat kemuliaan oleh Allah, maka kita menjadi orang yang hebat. Hebat di mana? Di dunia hebat, di akhirat hebat. Kalau Allah Ta'ala mengangkat kehebatan seseorang itu, maka hebatnya kekal. Sampai ke akhirat hebatnya. Nah, jadi ini waktu-waktu yang sangat berharga tadilah. Hari Jumat mulai waktu subuh sampai duha, ya kala? Duha sampai naik matahari. Nah, doa mustajab juga. Kemudian sudah naik matahari lalu gelincir matahari, ya juga. Kemudian sewaktu khatib naik ke atas mimbar. Kemudian sewaktu muadzin atau tukang adzan qamat. Nah, itu waktu-waktu nang mustajab. Isi waktu nang hebat itu dengan permohonan dan permintaan kepada Allah atau berdoa kepada Allah. Kita ini perlu, Bang. Kita ini makhluk. Kalau jadi setiap makhluk itu pasti ada bahajat. Syariat itu nomor 2 nang diutamakan itu doa. Karena doa itu isinya hakikat, ya kelak. Kalau orang terpercaya bahwa Allah nang menjadikan, Allah nang mengatur, Allah nang mendatangkan, Allah nang memberi. Nah, pembuktinya ya, pembuktian pengakuan itu di hati itu, apa buktinya? Berdoa. Kalau kada ada keyakinan lawan Allah nang maha memberi, maha mengatur, maha menjadikan, nang mendatangkan, nang menghasilkan, kada ada keyakinan kayak itu, maulah berdoa. Hagan apa minta tahu lawan orangnya kada tapi kuasa. Tapi mun sudah tahu dan yakin bahwanya Allah Ta'ala itu luar biasa, bahwa Allah lah nang maha kuasa, Allah lah nang maha mengatur, Allah lah nang menghasilkan, Allah lah nang mendatangkan apapun, maka dibuktikan dengan keyakinan itu, yaitu dengan berdoa banyak kepada Allah. Makanya Allah Ta'ala bila hambanya banyak berdoa, Allah setuju benar. Kenapa? Berarti hambanya itu percaya benar dengannya Allah. Berarti percaya benar. Jakanya kada percaya kan berdoa. Kayak bibinya entah percaya lawan lakinya berduit, minta duit terus saya. Coba menanginya tahu lawan lakinya kada penduitan, kada mau minta duitnya, tahu. Kalau tahu bahwasanya lakinya tuh sugih benar, minta bananya duit. Macam-macam yang ditukar. Tukar salop. Tuha tuh sudah bersalop jual lagi. Kasihan, darah tinggi pulang. Habis binjol tangkap jabatan ke mana? Jadi yakin. Jadi doa itu diutamakan. Hendak apa berdoa dulu. Nang ianya permintaan lawan Allahnya tak. Kalau kita hendak dapat rezeki, usaha jalan, tapi berdoa jangan kurang-kurang. Nah, doa nah hendak mustajab, perbaiki dahulu kelakuan.
Jadi kalau hendak nyaman tuh hidup dunia akhirat, kelakuan kita baiki. Jangan sampai hidup itu hobinya nang disenangi maksiat. Biasakan hidup itu dalam kebaikan. Apabila hidup terbiasa dalam kebaikan, jauh daripada kejahatan, berdoa apabila aja dikabulkan Tuhan. Bersih sudah. Maka apabila berdoa itu dikabulkan, ikhtiarnya ringan benar. Apa aja? Berusaha mencari duit, ikhtiarnya syariatnya nyaman benar. Ada kayak orang berusaha, satu mat aja berusaha, maka sugih benar sudah. Satu mat benar belajar, maka alim benar. Satu mat aja belajar, maka alim benar. Satu mat benar berusaha, maka sugih benar. Satu mat apa ngarannya? Begawi terah, itu maka keuntungannya hebat benar. Apa sebabnya? Allah memberi. Kenapa jadi Allah memberi? Orangnya juga rajin atau cangkal, atau inya kada tapi datu nininya memintakan. Makanya babida tah jerponnya babida. Kalau orang terah biasa nang memang abahnya kayaknya datunya orang-orang nang baik, nang banyak mendoakan anak cucunya. Dasar syariat apa aja kadang-kadang cepat, asal anaknya cucunya itu tadi jadi orang baik juga. Sedangkan yang mulia, waktunya itu mulia tadi. Maka tidaklah patut engkau dalam keadaan kosong dari berbagai kebaikan dan doa di seluruh hari Jumat hingga datang kepada engkau saat yang mulia. Sedangkan engkau dalam keadaan baik. Sedangkan tidaklah mengapa apabila engkau mengucap Allahumma inna nas'aluka fiqhan fid-din wa ziyadatan fil ilmi wa kifayatan fil rizqi wa afiyatan wa sihhatan fil badani wa taubatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wa ladzatan nadhar ila wajhikal karim ya arhamar rahimin wa ya khairal mas'ulin. Artinya, ya Allah, kami mohon kepada engkau pengertian tentang agama. Ya Allah, pahamakan kami urusan agama. Yang mau urusan memahamakan tuh Allah kada guru ada. Jadi kalau kita nih jadi guru, lalu ada murid kita nang pintar, nang dapat, nang paham, jangan sombong. Kita kada mampu untuk memahamakan. Nang memahamakan tuh Allah. Jakanya guru nang mampu memahamakan, jakanya guru telah nang mampu memahamakan, nang mampu mendapatkan. Kadada murid itu nang kada naik sekolah. Ada nang kada naik ke sekolah. Kenapa di kelas ini ada nang pintar, ada nang dapat, ada nang kada dapat, ya lah? Ada nang ranking 1, ada nang ranking 10. Kenapa jadi kayak itu? Inilah menunjukkan bahwa nang memberikan paham itu bukan guru, namun hakikatnya adalah Allah. Jadi siapa nang dipahamakannya? Paham. Bilanya kada dipahamakannya, biar rajin juga ada paham. Ini apa supaya tahu ini? Pertama, kalau kita jadi guru jangan sombong. Kemudian pula apabila kita jadi murid, jangan semata-mata belajar, hendaklah minta berdoa kepada Allah supaya paham. Jangan kena sombong, bahjar mun kaluaran lawan kak, mun kaluaran di pesantren kone hebat-hebat tuh Bang. Oh, seorang belum Tuhan lagi. Mentang-mentang di si pesantren. Mun sekolah kalaku aja 3 tahun aja beres saja. Paham, dapat, mengerti. Sombongnya jangan. Nang memahamakan tuh Allah. Namun kita disuruh berikhtiar. Kita disuruh bekerja. Berusaha kayak itu juga lah. Usaha cari nang halal kita gawi sambil berdoa. Karena nang mampu mendatangkan itu adalah Allah. Usaha bang, kada menghasilkan. Buktinya banyak nang berusaha bangkrut. Jakanya usaha nang menghasilkan, setiap berusaha pasti sugih. Tapi kenapa jadi berusaha ada aja nang bangkrut? Ini hanya berusaha maka sugih pada nang lawas. Kenapa? Isinilah
menunjukkan bahwa nang bujur menghasilakan itu adalah kehendak Allah juga, bukan usaha dan ikhtiar si hamba tadi. Nah, supaya kita jangan lepas lawan Allah Ta'ala. Nah, itu juga sebaliknya, andai kata berhasil jangan sombong, bersyukurlah kepada Allah. Andai kata belum berhasil, mintalah terus kepada Allah. Jadi hidup dunia pekerjaannya namun menjadi nilai akhirat pada hasilnya. Karena apa? Ini tawakal jalan, syukur jalan, sabar jalan semua. Jadi minta pahamkan, karenanya orang paham di agama itu cagernya jadi orang baik. Apabila orang telah kada paham di agama itu kada baik. Biar titalnya hebat. Banyak benar titalnya nih. Profesor, doktor, insinyur, lungor pulang. Banyak benar titalnya. Ibu anu pampihan ngarannya tolong banyak apa lang titalnya apa nih toh? Bukan sepida aja. Sepida aja bukan apa? SPD lah sepida. Bukan apa-apa nih toh banyaknya. Tapi sedikit-dikit kada paham urusan ilmu agama. Itu nilainya. Itu nilainya di sisi Allah. Orang itu belum menjadi orang baik. Belum menjadi orang baik. Belum jadi orang yang bagus belum. Biar kita dunianya hebat. Samuan bisa. Jadi irti bisa. Jadi irka bisa. Jadi irwi bisa. Jadi camat bisa. Jadi bupati bisa. Jadi gubernur bisa. Sampai jadi presiden. Wah habis-habisan nih banyak pada bisa pangkat. Pernah mengalami samuan. Tapi bang udo kada bisa. Luput caranya, salah caranya. Beistinja besubah kami macam-macam kada bujur. Sumpah yang salah caranya. Oh ini kada baik lagi, belum baik lagi. Oh ini belum pintar lagi pada penilaian agama. Ya Allah Ta'ala menilai manusia baik kadanya itu bagaimana orang itu di dalam pengetahuan agamanya, bukan di dalam pengetahuan dunianya. Karena dunia ini cagar ditinggal. Nah, jadi minta kepada Allah, Allahumma inna nas'aluka fiqhan fid-din, ya Allah. Ya Tuhan kami memohon kepada Engkau pengertian tentang agama, paham urusan agama. Mun bahasa Inggris harap benar. Bahasa Inggris paham benar. Padahal kan bisa Belanda juga, kan bisa. Ka Jakarta kan bisa. Ka Banjar gin. 5 tahun sekali. Belajar bahasa Inggris yang kalau benar. Disurungi Quran kada bisa. Membaca Quran bingung. Nah, itu termasuk orang itu artinya tertipu dengan ilmu. Nang ilmu nang kada bermanfaat tadi. Dan memohon kepada Allah Ta'ala tambahan dalam ilmu. Ya ilmu itu bisa berkembang. Nah, jadi banyaklah orang tuh jermone lagi sakulah kada pendapatan. Lagi man sakulah betatai duduk maniru lawan aku aja. Maka jadi tuan guru lah. Jangan bingung. Ilmu agama itu bisa berkembang apabila diamalkan. Ilmu agama itu bisa bertambah, bisa ditambah di Allah apabila ilmunya itu dipakai. Bila ilmu agamanya ditambah, itu sifatnya ilmu agama. Jadi jangan bingung. Ini hebat benar. Sekolah di Hadramaut contohnya. Sekolah di Hadramaut tuh kalau kita melihat kitab-kitab yang dipelajari orang di Hadramaut tuh kurang lebih jalan kita. Kurang lebih jalan kita. Kurang ke sekolah di Hadramaut, belajar di Hadramaut. Kalau kita lihat kitabnya kurang lebih jalan kita. Cuma lah di situ diurang lawan bimbingan amaliyahnya. Nah, di sini kita nak ada tahunnya.
Di situ diurang lawan cara-cara mengamalkannya dan mempraktikkannya bujur diurang caranya belajar, ilmunya belajar dan memakainya belajar dan memang dipakai. Belajarannya orang banyak nawale. Banyak nawale karena diurang amaliyahnya. Kita nih bisi kitab misalnya kayak toko. Tapi pandagian masih, takabur masih, bakhil masih jalan. Hidup jadi orang bapak, hidup bakhil, hidup pandagian, hidup sombong, hidup katuju menjahatakan orang. Biar bisi toko, biar bisi kitab pakas belajar nang kayak toko kitab banyaknya, tapi amaliyahnya atau prakteknya kada dijalankan, maka orang itu kada akan mendapatkan manfaat daripada itu tadi dan kada akan berkembang ilmu dan manfaat ilmu tadi loh. Jadi minta tambahan ilmu. Jadi ilmu agama itu bertambah bila dipakai. Itu hebatnya. Dan kecukupan di dalam rezeki. Rezeki itu cukup. Bagus cukup tuh. Ya rezeki itu apabila kurang sangsara. Apabila berlebihan sangsara juga. Nang nyaman tuh cukup. Karena bagus tuh cukup. Kebanyakan lah orang tuh banyak bisi harta, bingung juga. Bila musim maling kena ada kau burik. Kalau dinaiki maling ke rumah, kayaknya pengumuman di TV misalnya pulang di TV ujar pemerintah. Nah, itu orang nang bisi duit di bank, nang miliaran di bank akan diperiksa oleh pajak, bingung. Punya duitnya banyak di situ. Coba mau ke tapi berduit. Bau rumah cukup untuk setahunan. Kada bingung kada. Apalagi menurang telah anu cari sehari mah habis sehari. Tuh kada bingung sama sekali. Urang galuh kamalingannya guring aja. Urang abut urusan pajak macam-macam. Ini kan tahu pajak. Apa aja nang dipajak di hitungannya? Iwak beneran nang dipajak. Jadi nang bagus tuh nang cukup rezeki. Ayo makan juga telah. Parut nih kusung benar kalaparan kada nyaman. Yalah. Kakanyangan benar kada nyaman juga lah. Mangga. Napa kanyang benar parut? Kan kada nyaman juga. Bini kayak tujuh pulang aja punya. Jahat benar bini ini supan pulang bawa kemana-mana. Bini nih atau laki misalnya jahat benar supan membawa kemana-mana apa sah berdahulu jadi ke jalan ada akun BB orang sapasang seorang saruan ke pengantin orang rami begandeng sapasang seorang baju sama di orang berjalan begandeng ini kada mau begandeng jalan berdahulu itu mesti aja lain pada pasangannya tegasot kada baik kada tenang juga tagasot kalangkaran kada tenang juga baru dicirit orang bini seorang baru dilihat orang baru digambar orang apa hati kada nyaman jadi nang cukup tuh nang sadang makanya apa tadi wa ziyadatan fil ilmi wa kifayatan fil rizqi nang minta cukup urusan rezeki. Dan kesehatan pada badan nyaman juga kalau mau sehat telah mau sehat badan nih biar makan kada tapi nyaman aja iwak dan sayurnya gancang aja awaknya sehat tapi mun awaknya kada sehat nyaman benar makanannya tah ya tuh kada tapi kau makan yang kada sehat. Wa taubatan dan taubat sebelum mati minta jualan Allah Ta'ala sebelum mati itu sudah diberi Tuhan hidayah hendak bertaubat nah pada mati kada sing dosaan orang mati kada berdosa nah pengaranya ya husnul khatimah husnul khatimah orang nang mati husnul khatimah tu jadi guru dulu
Arti orang nang mati husnul khatimah itu yaitu orang nang matinya tak sebelum rohnya itu keluar sudah diampuni Allah dosanya. Apa sebabnya? Inya dibukakan Tuhan hatinya hendak bertaubat. Tangan tapi bagus kak. Ubah benar ya hendak mati. Sembahyang rajin, bersedekah rajin, lalu orang katuju menolong. Sekalinya 3 tahun mati, seminggu mati. Nah alamat orang tuh husnul khatimah. Kalau orang sudah dibukakan kebaikan-kebaikan sewaktu hendak matinya dan dibukakan pintu taubat sewaktu hendak matinya, itu alamatnya orang mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudahan kita kayak itu. Nah disuruh juga kita minta nih. Warahatan indal maut, dan minta pulang yaitu ketenangan di waktu mati. Minta ketenangan di waktu mati karena orang hendak mati itu ada yang gelisah. Macam-macam caranya. Ada yang ketakutan, ada yang nyaman tenang. Ya. Nyalah orang hendak mati itu karena ada yang dilihatkan neraka takutan. Ada yang dirasakan haus dan lapar gelisah. Kan ada tak mati nang kakak itu ada. Nah ada juga karena orang hendak mati itu nang baik telah dilihatkan surga gembiranya. Ada hendak mati itu kenapa? Dia apa tenggarannya? Ada juga orang hendak mati tadi dilihatkan surga gembira. Ada juga orang nang hendak mati tadi didatangi Rasulullah. Ya. Didatangi aulia-aulia, guru-guru, ya, senang juanya. Nah ada hendak mati tadi dicium makan bau surga, nyaman juga, nyaman macam-macam. Jadi mati itu ada nang nyaman caranya, ada nang kada nyaman. Makanya mudahan kita mati nang nyaman. Dan kemudian ampunan setelah mati. Ya, bila sudah diampuni, kada sama sekali disiksa lagi. Dan kenikmatan memandang wajah engkau yang mulia, yaitu zatnya Allah Subhanahu wa taala. Paling nikmat di antara seluruh nikmat adalah memandang zatnya Allah Subhanahu wa taala. Itu kan ada lagi yang lain. Makanya warzuqnan nadhar ila wajhikal karim. Minta supaya kita memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang dalam surga itu kawa memandang Tuhan. Walau Allah kada bertempat di surga, tapi orang yang masuk surga itu kawa memandang Allah. Tuhan kada bertempat di surga ada. Allah Ta'ala laisa kamitslihi syai'un mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Sewaktu hamba itu berada di surga, di situ akan dipertemukan, akan dilihatkan dengan zat wajibal wujud nang bersifat laisa kamitslihi syai'un tadi, nang lezatnya luar biasa, lezatnya di atas daripada kelezatan samuan. Itu puncaknya kenikmatan melihat Allah. Itu karena tergantung. Ada nang seminggu sekali melihat Allah Ta'ala nih, hari Jumat ada di surga itu. Ada kena nang saben hari. Ada nang siang malam. Ada nang setiap jam, ada nang setiap detik, ada nang kada ambihan. Tergantung perasaan dan hatinya dan gawiannya sewaktu dalam dunia. Bila gawiannya, bila pekerjaan dan hatinya selalu tawajuh, selalu berhadap kepada Allah, maka orang itu berkekalan akan memandang kepada Allah. Itu nikmat yang paling hebat sudah. Apabila hidup seseorang, apabila orang telah hidup di dalam dunia siang malam itu kada lepas daripada berhadap lawan Allah, awaknya dalam ibadat, hatinya ingat lawan Tuhan terus, kada bahabisan itu apakah ibadatnya, apakah ibadat awaknya nih jalan terus, awak ibadat badannya jalan terus, ibadah hatinya ingat lawan Allah jalan terus, sampainya mati, maka orang itu dalam surga berkekalan memandang Allah. Makanya minta kepada Allah supaya memandang Allah, warzuqnan nadhar ila wajhikal karim. Itu karena nikmat yang paling hebat. Wahai Tuhan yang Maha Penyayang di antara para penyayang. Makhluk itulah ada yang penyayang, lebih penyayang lagi Allah Ta'ala. Wahai Tuhan yang paling suka apabila dimintai saat yang mulia ini ada di antara waktu
Jadi Allah Ta'ala itu berbeda dengan makhluk. Kalau makhluk apabila dimintai itu rancak didatangi, rancak dimintai, sarik ke mana? Tapi kalau Allah Ta'ala, kalau hamba rancak meminta berdoa lawan Allah Ta'ala, makin sayang Allah Ta'ala. Nah, mana yuk kita memilih baik minta lawan Allah, baik minta lawan makhluk kah? Nah, kalau kita minta lawan Allah, kita minta lawan Allah. Pertama, Allah makin sayang. Kedua, nyata kau memberi. Adapun lawan makhluk, apabila rancak meminta, kita disarikinya dan inya kada mampu juga memberi, kecuali ditakdirkan Allah inya hendak memberi. Jadi namanya baik lawan Tuhan kelak. Lawan Allah Ta'ala itu kita meminta, kita nila meminta, lambat hanya diberinya, ya tuh untung juga. Di mana untungnya? Di doa tuh berpahala kalau berdoa kan. Kalau kita meminta lawan makhluk, 2 kali bulik kada diberinya, 3 kali bulik kada diberinya, itu apa nang baik? Itu banyak apanya? Banyak malunya. Uma jurang beri supan ini itu, bulang bulik minta diberi orang maka datang ha pulang. Nah, malu kada? Itu kalau orang minta lawan makhluk. Kalau orang minta lawan makhluk, pertama disarikinya, dan kedua dipermalukannya, ya lah. Dan ketiga bisa kada diberinya. Tapi kalau lawan Allah, pertama jadi ibadat, dan kedua makin sayang Allah, dan ketiga mampu memberi. Nah, mana nang dipilih? Baik minta lawan Allah. Makhluk itu tadi diputarnya, kan hati hendak beri kita hanya apa memberi. Makanya nang ianya doa dan hubungan dengan Allah tenang ianya. Menang lainnya menggiring Allah subhanahu wa ta'ala. Nya bila Allah telah mentakdirkan hendak memberi kita rezeki atau apakah tang ada orang itu patuh kadang-kadang kenal kada umma bila melihat kita tang ada hati kada ketahanan hendak memberi kita. Itu kalau sudah rezeki kita sampai ditakdirkan Allah. Jadi baik minta lawan Allah Ta'ala jangan cangkal-cangkal nang raja-raja. Usia ini kadang-kadang didatangi sekali kada diberinya, sekali tolak kita ada memberi. Kayaknya tungti pulang, kada diberinya pulang. Ketiga kali diberinya pulang, keempat datang diberinya bahkan sambil dimarahi, dimamainya. Di mata orang lain malu, di hadapannya kita dimurkainya, dimarahinya, dimamainya. Di hadapan Allah kita hina. Kenapa jadi hina? Karena meminta kepada makhluk. Jadi yang minta berhajat itu hanya kepada Allah. Adapun kita bertawassul dengan orang-orang soleh itu untuk mendorong cepat kabulnya doa dan permintaan kita kepada Allah. Permintaan tetap kepada Allah, permintaan harapan tetap kepada Allah. Cuma minta dangani lawan orang-orang soleh, orang-orang wali. Kenapa jadi minta dangani? Karena sidin lebih dekat kepada Allah, karena sidin lebih dicintai dan disayangi Allah. Para ulama berselisih pendapat tentang waktu tersebut di dalam beberapa pendapat. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan iman yang kuat dan Islam yang kuat, segala hajat ke dunia akhirat, dan selalu diberikannya kebaikan, dan selalu dijauhkan segala kejahatan zahir dan batin, dan selalu dikabulkan hajat permintaan. Begitu juga keluarga kita dan orang-orang yang mencintai kita. Ada dalilkan ya wa hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim.
للناس من الجنة والناس لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وإنا الحمد لله رب العالمين Amin. Assalamualaikum